Helo a chroeso i Lansiad y gyfrol bendigedig yma, Dad. Dwi wedi cael gafel arni heddiw a dwi wedi cynhyrfu. Dwi wedi edrych drwyddi drwy sgrin yn barod, ond mae cael gweld ti a flicio drwyddi go iawn gymaint a hynna'n well. A dwi wedi cynhyrfu am gymaint o resymau gwahanol, ond hefyd achos mae'r Rhys i Orwedd sydd wedi golygu hon, a da ni'n hen ffrindiau, felly mae cael hongian allan efo'r Rhys yn rhithiol. Diolch yn ideal na di'r Rhys, ond mae'n well na dim byd. A mae Rhys draw yn Palace Print yn Gaernarfon, efo Eirian, un o'r perchnogion. Fyswn ni yn gwneud rhywbeth i gael bod efo chi fanna, ac efo chi gyd sydd wedi ymuno fo ni i wylio. Diolch i chi gyd am wneud hynny ar ran barddas. Dwi eisiau diolch i chi gyd am ddod. Dwi'n gwybod sa'n ni gyd wrth yn bodda wan, sa'n ni'n cael bod yn Palace Print yn ei chanol i. Ond mi gawn ni cyn hir, a mae gwneud hwn fel hyn yn well na peidio dathlu'r gyfrol yma. Felly, Eirian i ddechrau cyn i fi fwydro'r Rhys. Sgen ti air bach i ddeitha ni ac i groesawu ni a dyda chydig am y gyfrol ac am Palace Print. O ie, dwi'n teimlo'n union yr un peth. Swn i wrth y modd croesawu pawb yma i ddathlu cyhoeddi'r gyfrol yma. Ond mae'n neis jyst cael Rhys yma. A cael rhywun arall yn y gofod yma gyda fi. Fel ti, dwi wedi cael copies o'r llyfr heddi a dwi wrth y modd gyda hi. Mae'n edrych yn ffantastig. A dwi'n meddwl bod y llyfr yn anrheg perffaith i tadau newydd a llai newydd ar syl y tadau neu unrhyw bryd, dweud y gwir. Da ni wastad yn deud wrth gwsmeriaid, wrth pobl sy'n troi lan i'r pethau yma, cefnogwch i'r siop lyfrau lleol. Ond heno, os da chi eisiau copi wedi arwyddo i chi'ch hun neu gyda neges bersonol gan Rhys, anfonwch neges i fi yn y chat neu e-bost i Eirian at Palace Print, neu prynwch copi o'n gwefan gyda nodyn yn y neges, gyda nodyn yn y blwch sylwadau, a mi newn ni gadw Rhys yn brysur yn arwyddo llyfrau diwedd y noson. A dyna'r oll gyda i, dwi'n mynd i rhoi'r noson yn ôl i chi. Mwynhewch. Diolch fawr iawn, Eirian, mae hwnna'n syniad gret am bresant special i rywun, dydi. Rhys, cyn i fi ddechrau mwydro chdi, na i ddeud wrth pawb hefyd, fel y feiddian yn deud fanna, ellwch chi roed eich sylwadau neu unrhyw gwestiynau da chi isio yn yr question and answer ar y gwylod, falle nhw'n ni gael golwg ar heina ar y diwedd. Wan, mae rai fi roi chdig bach o gyflwyniad i Rhys. Dwi'n meddwl bod o angen un. Ti'n awdur, yn gyfieithydd, yn fardd, ti'n brifard. Na i byth anghofio Steddfod Wrecsam, gweld ffrind oes yn cipio'r gadar, oedd hwnna'n wefr na i byth anghofio, dwi'n gwybod sydd ydych chi'n teimlo, ond stori arall di honno. Ti'n wyneb cyfarwydd iawn efo'r stomp, bragdyr beirdd, y talwrn, a swn i hefyd yn dweud mae chdi ydy'r bardd fwyaf rock and roll dy genhedlaeth, dwi'n deg i ddeud hynna. Na i stopio wan, achos dwi'n gwybod bod chdi'n casau'r math yma o beth. Felly, Rhys, sut ddoth y gyfrol yma i fodoli i ddechrau? Diolch am y cyflwyniad. Reit, i ateb y cwestiwn, rhyw 2 flynedd yn ôl, mi gyhoeddodd barddas gyfrol debyg iawn, ond dan yr enw Mam, o'na chdi ar y gair, Mam, cyfrol gan famau, cyfrol am famau, a gyfrannu si at hwnna fel mae'n digwydd, Mary George oedd yn golygu. Wedyn dwi'n cymryd bod hi jyst yn ddilyniant reit naturiol, lle bysa'r gyfrol dad ma'n ymddangos rhyw dro, ynde. Wedyn, chydig yn dolyg oedd hi, a ges i e-bost gen bwyllgor barddas yn gofyn fysa gen i ddiddordeb golygu'r gyfrol. Yn amlwg, tasa'r gwahoddiad yna di dod 2 flynedd yn ôl i'r lai na hynny, 19 mis yn ôl, so ni wedi meddwl ella a i fi ydy'r person iawn iddyn nhw fod yn gofyn, ond mae'n sefyllfa bersonol wedi newid eitha lot yn y 19 mis dwytha, achos mae Magw, y ferch, di cyrraedd, ac gwta fis yn ôl, mae Idwal y mab di cyrraedd. So, o'n i'n teimlo, ella bod gen i fi fymryn o qualifications i wneud y job. So, ges i'r cais, Rhys, ti awydd golygu cyfrol o gerddi am dadau, neu gan dadau, yn debyg iawn i'r gyfrol am mamau. A nes i dderbyn y syth, o'n i'n meddwl, job, oedd i just cyndolig, a oedd y pubs di cael oedd. Oedd byd lot i'n neud, so nes i dreulio rhan fwyaf o dolyg, jyst yn darllen barddoniaeth a chwilio am gerddi addas. A ar y pryd yna, ar y pwynt na i ddod ymlaen, nes ymlaen at pam oedd o ddim yn joban mor hawdd o'n i wedi meddwl.
Ond oedd y darn yna'n bleser pyr, jyst darllen barddoniaeth o fore gwynt yn os, o chwilio am gerddi addas. A gallu gael o fo'n waith. Wel, yn un o'n swn i'n mynd alw fo waith, really, ar y pwynt yna, oedd o jyst yn mynd trwy fy holl gyfrola barddoniaeth. O rhaid fi gael, yn amlwg, oedd o'n ddelfrydol bod y clon ac oedd felly oedd y llyfrgelloedd a falle ddim ar agor. O'n i'n ddiolchgar iawn Llyfrgell Caernarfon, ges i dipyn o bethau genddyn nhw, ond mewn byd delfrydol, so rhywun wedi gallu mynd i bori, mynd i Lyfrgell y Brifysgol am Bangor a pori, felly taith, a rhaid fi ddibynnu ar y llyfrgell bersonol a amball lyfr o Lyfrgell Caernarfon, ond ddos i ben yn diwedd. Ond nes di synnu bod yna gymaint o ddeunydd yn bodoli gan Dada ac am Dada? Dyna y peth, dwi'n deud yn y rhagair, pan gychwynnus i, o'n i'n gwybod yn ymhen, o dop ymhen, o'n i'n gallu meddwl am lle rhyw ddwsin, 2 ddwsin lle ar y mwyaf o gerddi o ai, a dwi'n gwybod am rheini lle. Ond o'n i'n gwybod beth ymlaen i, ond ges i sioc rhyfeddol, achos bron iawn, a dwi ddim yn dweud bron iawn bob un gyfrol o'n i'n ei hagor, oedd o'na gerdd am dad neu yn perthyn i'r maes tada, a oedd o jyst y cerddi posib jyst yn tyfu a tyfu, oedd y pentwr yn fwy ac yn fwy. Ond ar ôl meddwl am y peth, ella ddylaf yn bod yn syndod a fel achos mae gen bawb dad, does, mae pawb nhw wedi cael tad rhyw dron i hoes. Mae swm pelaeth o feirdd gwrwaidd yn Dada. Wedyn, un o'r rhannau elfennau mwy sylfaenol bywyd ydy cymeriad y tad. Mae mor holl bresennol, ella bod mi ddwswn ni wedi disgwyl y fath swmp. A dwi'n meddwl, oedd hi ganol mis Ionawr, a dwi'n meddwl ar y cyfri ola, oedd gen i 130 o gerddi posib i'w cynnwys, a'r brif oedd rhyw 20–100. Wedyn, dyna pryd nath y job braf yma o ddarllen droi ychydig bach fwy o straen, i drio meddwl sut yn y byd dwi'n dewis o dethol, Ie, ac o gennych chi rei beirdd oedd efo mwy nag un cerdd bosib hefyd, oedd? Wel, amball fardd wedi sgwennu sawl cerdd am y thema. Fel yma beirdd, os y thema yn mynd o'i bryd nhw, da ni yn dueddol o sgwennu lot am hynny, lle wedyn sawl bardd i sgwennu lot o gerddi yn y maes. Be nes i'n pen draw, mae wedi golygu bod yna gerddi gwych wedi cael ei hepgor, ond mae o di arwain, dwi'n gobeithio at roi amrywiaeth fawr iawn, ydy nes i benderfynu un bardd, un gerdd, a drwy hynny swn i'n cael cynifer o leisia gwahanol safbwyntiau, gwahanol wedda ar y pwnc. So dyna oedd y maen prawf fi yn y diwedd. Un llais, un bardd, a hynny'n gobeithio yn rhoi difyrwch ac amrywiaeth. Yn y diwedd, dwi'n meddwl bod gennym ni bron iawn i 30 o gerddi equals 30 o feirdd, a mae mond un gerdd sydd gan bawb. Wedyn, mae nhw'r cipolwg gobeithio ar y bywyd tadol mewn sawl gwedd a goleuni gwahanol. Ie, mae yna bendant amrywiaeth fel ti'n dweud, ond dwi'n gallu dychmygu chdi yn crafu pen go iawn yn trio gwneud y penderfyniadau yma, achos sut wyt ti'n dewis rhwng gerddi, yn enwedig gan yr un bardd, os dyn nhw gyd yn reit gry, ti jyst yn gorfod bron rhoi nhw mewn het a tynnu yn allan, wyt? Wel, yn y pen draw hefyd, fan i at unnes mlaen wrth i ni gael cipolwg ar y cynnwys, ond o'na themau gwahanol yn codi. So, os o'na fardd efo 2 gerdd, ond bod fi o printer o ran un thema, neu trio cael rhyw fath o gydbwysau. So, o'na lawer ystyriaeth wahanol wrth ddewis o dethol. Hyn i gyd tra ti hefyd yn ei chanol i yn bod yn dad i blant ifanc iawn, felly parch Rhys. Wel, mae nhw'n blant da ar y cyfan, felly lle mi beio nhw, os oes unrhyw deipos yn y llyfr, dim i bai nhw, achos dwi ddim ar fwynedig o hynny. Chwarae teg chdi. A mae'r gwaith celf dwi wedi gwirioni efo, dwi'n meddwl bod o mor addas i'r gyfrol, mae o rili yn dal dylygad i ddweud. Dwi'n gwybod bod ni'n mi fod i feirniadu llyfr yn ôl y clawr, ond mae o bendant yn bwysig. Dyda wrthon ni am yr artist a sut nes di ar ei drawso? Ia, dyn o'r enw Matt Joyce sydd wedi creu'r holl ddarluniad. A o'n i'n gwybod bod fi eisiau rhywbeth teip yma o artistwaith, ond o'n i'n siŵr iawn gen fwy na lle sef yn dod. Tan un diwrnod yn hollol ar hap, o'n i just fatha wyt ti'n sgrolio trwy Twitter,
a dyma ddim yn chwilio am hyn o gwbl yn benodol. A dyma fi jyst yn gweld rhywun wedi lincio at ei waith o. Mae hwnna just y peth, da. A so wedi gallu, o'n i'n gwybod hyn ar y bryd, o le oedd o'n dod na'n byd, ond dyn o Gaerdydd ydi o. A dwi'n meddwl, mae'n arbenigo mewn rhyw fyrlynia dipyn o animeiddio a falle, da. Mae yna sgamder a lliw yna, dyna di a lliwiau eitha cadarn, dipyn o hiwmor, ond hefyd, dwi'n meddwl, jyst dan o wyneb, mae yna chydig bach o deimlad hefyd yn y cymeriadau. Wedyn, pan welis i'r lluniau mae'r Twitter, wel, sa un yn mynd yn ddelfrydol, dwi'n meddwl, wedyn cysylltu fo, gytuno fo. Wedyn, i Matt Joyce, diolch am dy waith. Waw, siw bod chi wedi gwirioni fo hwnna. What a find. Da iawn. A hefyd, rhywbeth arall a daro fi o weld hwn oedd, o'n i'n teimlo bod o'n gret cael rhywbeth sy'n yn rhoi lleisiau i dada ac yn dathlu'r holl emosiynau sy'n yna o fod yn dad neu o berthyn i dad ac yn y blaen. Achos dwi'n teimlo weithiau mae yna gymaint o gefnogaeth i fam pan mae'n dod yn fam am y tro cyntaf. Da ni'n ella'n stereotypical, mae merched yn fwy agored am ei emosiynau o bosib, a da ni'n ella'n cynnal yn hynna'n drwy rhyw grwpiau gwahanol a lot o lyfrau, stwff gwahanol. Ac o'n i'n meddwl, wyt ti wedi teimlo o fod yn dad bod yna brinder deunydd neu outlet ella neu lwyfannau i chi bod yn trafod a rhannu teimladau? Ie, mae hwnna'n dipyn o gwestiwn, dydy. Fatha efo ffrindiau i sydd ar un oed, a felly mae sawl un o'n ni wedi cael plant. Da ni yn trafod y peth, ond ella ddim i'r fath radda mae'r mama yn neud. Na i fod yn onest efo chdi hefyd, yn ystod y broses y gwasanaeth iechyd, ynddo? Mae cyn ac ar ôl yr enedigaeth, does a fawr ddim byd i'r tad, yndi mae o yna, mae'n bresennol, ond dim mwy o hynny, so ne byth yn holi sy'n ma'r tad ydy'r tad yn iawn. So mae'r tad yn radda helaeth ar y cyrion, yn amlwg mae'n gallu bod yna i gefnogi. Ond efallai bod hynna'n symptomatig o dal i fod yn y gymdeithas heddiw, mae yna rhyw fath o agendor rhwng be di rôl o fam a be di rôl o tad, a yna rhyw astudiaeth ddiweddar iawn yn y Guardian. Dwi'n meddwl, os dwython ni'n darllen o bod y fam sy'n gwneud swmp o gwaith meddwl am y plant a falle dal i fod bod ni'n licio meddwl bod ni'n gymdeithas dipyn fwy cyfartal. Wedyn, dwi'n bod, fel dwi'n dweud, wrth gwrs, mae yna lot o gerddi gen ferched yn y gyfrol yma hefyd, ond yn amlwg mae'r cerddi sy'n dod o dan y bracet gan dadau, yn amlwg gan ddynion yn unig. Felly, o leia mae yn dangos, yndan, da ni yn gallu mynegu'n hyn am y pynciau teimladwy, am yr emosiynau dyfna yma yn groes elle'r stereotypiau traddodiadol mwrwol. Mae yna ddynion yn mynegu pethau dwfn iawn yn y gyfrol yma hefyd. Oes, a mae hynna yn ofnadwy o braf ac yn bwysig iawn i weld, dwi'n meddwl. Felly mae hynna'n gret. Ddech chi'n sôn chydig bach am strwythur y gyfrol, felly mae yna rannau gwahanol i fi, oes? Oes, ddim yn ofnadwy o blwmp ac yn blaen, mae'r gyfrol yn symud yn eitha graddol, yn thematig drwy wahanol bynciau. Da ni'n cychwyn, reit ar y cychwyn un, a ni fewn i drafod y gyfrol, os dwi'n cael dad, gan dyna pam da ni yna i'w hyrwyddo hi. Da ni'n dechrau ar y dechrau efo y profiad yna o ddod yn dad, profiad gwahanol unrhyw profiad, am y tro cyntaf, y profiad gwahanol unrhyw profiad mae dyn wedi cael yn ei fywyd, a mae hynna'n cael mynegiant yn y cerddi. Da ni'n agor, fel mae'n digwydd, efo cerdd exclusif newydd sbon gan Rhys Davies, sy'n cyfarch y babi yng nghroth y fam, lle cynnydd o gael ei eni. A da ni'n symud ymlaen ydyn gan ni gywydd gan Iwan Llwyd, i Rhiannon i ferch. Da ni'n meddwl lot am Iwan Llwyd fel, wrth gwrs oedd yn gyngeneddwr, ond yn y bon fel bardd rhydd mae wedi cael y sylw mwyaf, a mae gen i fo gywydd. Mae'n arbennig. Lle ddarllenau'r cywydd yna, i ni gael blas o farddoniaeth i gychwyn fan hyn. Wedyn, mis bach ydy enw'r cywydd i Rhiannon. Fe ddoist yn gynt na gwyntoedd gaea blin, yn rheg a bloedd, yn gynt na'r cennin gwantan sy'n lliwch melyn ym mhob man, yn gynt na'r un blagur gwyn ar wegil noeth y brigyn. Fe ddoist cyn i'r borfa ddod a llafnau'r glaw yn llofnod,
dod yn rhyfeddod na fu dy ail yn unrhyw deulu, yn gynt na defaid a gwyn a gwennol gynta'r gwanwyn. Cyn i Ebrill cochwyllan dorri gair, does di ar gan, i farchogaeth ferch ogwen, a thiaith yw dy hydlath wen. Ar eiran frech ar lechi, does cyn dy ddisgwyl di, ond eto, nid oedd dy atal, yn ddioed do finnau i ddal. A to, yn amlwg, babi di cyrraedd chydig bach yn gynharach na oedden nhw'n disgwyl, ond mae rhywun jyst yn gallu synhwyro'r cynhesrwydd a'r cariad a'r cyffrod ydy yn y geiriau, a'n byrlymu o'r geiriau mewn ffordd. Wedyn, teimlad, mae pawb yn ei gael wrth ddod yn dad am y tro cyntaf, mae hwnna'n ei grisialu fo de. Dyna pan bod ni'n lwcus o feirdd, achos does na weithiau ddim geiriau i ddisgrifio profiad, ond mae beirdd arbennig, fel da ni weld yn y gyfrol yma, dyna'n union da chi yn llwyddo i wneud. A dwi jyst yn dychmygu bod chdi yn darllen y cerddi yma, gan bo chdi newydd brofi dod yn dad. Mae'n siŵr oedd hwnna di... Mae yna bosib yn amlwg gwerthfawrogi'r cerddi yma heb fod yn dad, ond gan bod o'n rhywbeth mor ffres sy'n newydd ddigwydd i chdi hefyd, mae'n siŵr bod hwnna di cyfoethogi'r holl broses i chdi do. Wrth di be, o'n i di bwriadu dweud hynna reit ar y dechrau, a diolch beth bod chdi di camu fewn a dweud hynna, achos mae yna gerddi yma, ia, wrth gwrs, fel a bob darllenydd felly gwerthfawrogi nhw, ond wrth fod y dad a bod yn dad, mae rhywun yn gwerthfawrogi nhw fwy, yn gallu uniaethu efo nhw bellach mewn ffordd nad oedd o cynt. So mae yna gerddi yma. Mae yna gywydd yma gan ddoniati allan wedyn, ond ato wedyn gan Llion Pryderi Roberts, sgwennodd o fo, pan oedden ni mewn tîm talwr yn efo'n gilydd, 5 mlynedd, allan mwy na hynny, bod fod rhyw 7-8 mlynedd yn ôl. A am fo, efo'i fab ei hun a'i dad ei hun, so 2 genhedlaeth ar y traeth, a ffordd amser yn pasio. Ac ar y pryd, yn ymwneud dros o gywydd dad, ond wwan mae wedi magu ryw arwydd o cad mwy, bod fi'n dad fy hun. Da ni sôn am y profiadau cynnar yma, Cerwyn Jones, gen efo englyn enwog am drio mwytho i blentyn sy'n gwrtho cysgu'n yr oriau man y bora. Un o'r llinellau clo gorau i englyn yn Gymraeg erioed, i rwystredigaeth o, ond i gariad o hefyd, feth ddiawliaf ath a ddoli, feth ddiawliaf ath a ddoli. Dwi di diawlio ac addoli eitha lot yn y misoedd dweitha. Dyna cynt o rywun yn gallu edmygu y grefft ar ddeud, wwan dwi'n gallu uniaethu a chydymdeimlo efo'r... Mae hwnna'n berl, dwi'n meddwl bod hwnna'n symio fyny just bod yn riant full stop, y paradox na o'r tynnu gwallt o'r ben, ond yr pwysa'r cariad na hefyd. A pan ti wedi profi fo, mae darllen hein wedyn, mae o'n brofiad emosiynol darllen hein dydy. Dwi'n teimlo bod fi lot fwy emosiynol ers dod yn fam, o ran ti yn uniaethu, ti'n meddwl am dy blant dy hun yn amlwg tra ti'n darllen y cerddi fo, dweud. So mae o'n lot. Wedyn, mae yna feirdd dirifedyn yn sôn am y profiadau cychwynnol yma, ond ellad i ni gael symud at fideo, un o'r cyfrannwyr nes i gomisiynu fel mae'n digwydd, mae yna lont dwrn o gerddi wedi cael ei comisiynu ar newydd. Un o'n nhw wedi Sean Thomas Owen, oherwydd fi eisiau gwneud stomp efo fo, stomp y Steddfod Amgen jyst cyn dolyg. A nes i wirionnu ar i lais o, i ffordd oedd o'n, mae chdi bach yn wahanol i'r prif ffrwd, da ni wedi arfer efo fo ar y talwr nella neu yn y byd barddol Cymraeg. Mae gen fo lais ffres, fatha acen y cymoedd yma. Mae hanner ffordd rhwng barddoniaeth a rap bron iawn, ffordd mae gerddi fo'n llifeiriant. Ond nes i fel, dwi eisiau bod chdi bach yn wahanol, a ni'n gwybod bod o'n dad i 2 o blant ifanc. Dwi'n meddwl bod i fenga fo'n agos iawn at magwn hynna fi. Nes i byddu ni reit, neu ofyn i Sean sgwennu cerdd i'r gyfrol. Gyd i rwydd hyn sy'n fynd i bob yna gyfeiriad isio, a wedyn dyma gatho ni, so fideo ar y ffordd. Nawr dwi'n deall llofruddiaeth. Neu dim wir ddeall cariad nes dal dy blentyn ar dy fron, medde ffrind,
Ac oedden ni'n wir. O'n i'n deall yn syth. Ond tyfodd deimlad fwy amwys a nawr y peth mwyaf dwys dwi wedi dysgu yw'r ffaith bod gen i'r fath capacity am lofruddiaeth. Nid mewn gwirionedd yn amlwg, ond mae pwt bach o ffws yn cwrso hyn llefau i glymu fy mol a mynnu senarios i'n sgediwl dyddiol. Dwi'n gorfeddwl y brwydro, yw hachub o ryw bergl a bob dydd dwi'n eog o wneud rhywbeth terbl yn fy is-ymwybod. Ti'n neud e to, mewn ngwraig yn mynnu. Sa'n sylwi bod fi'n neud e, ond mae'n gweld y signs mod i'n ymladd y gangs a'i taflu'r brain, neu seithi'r boi diarth sy'n dilyn yr hynna. Sgol pa mor wyn yw dyddyrna, mae dy un yn dyn a'r fein yn dyn-dalcen, yn pwmpo'n ddi-stop a ti'n wyn fel y galchen. Chill out, man. Maen nhw'n iawn. Ond welai'r byd yn dangerus a sa'n hapus tan maen nhw'n nôl am gwtch yn fy nghôl. Yn y blynydde cynner, sy'n ni'n eistedd yn gwgi, yn dyfal barhau i ddilyn rhyw fwgi bo daw o gysgod fy nychymig i frifo fy mhlant, neu'n waith, yw dwgyd. Dwi'n meddwl weithiau am ein microchipo, da rhyw app i mi gael pipo i fewn bob hyn a hyn, ddim yn gydol oesol achos dwi wedi pendroni'r cylindrym oesol, ond sut arall allai stopio'r arsehole sy'n dilyn nhw rownd y chloroform a transit i parco lawr y ffordd, heb CCTV yn gwylio'r station a sneb di nodi'r registration a pa gyfeiriad gyrraedd y fan a dyna ni. Fy mhlant, di mynd, am byth, Madeline McCand. Ond nawr, maen nhw'n hun, yn 5 ac yn flwydd. Mae'n hyn llefed i lleddfu yn eitha rhwydd, ac heddi, sa'n poeni hanner gymaint, achos nhw yw'r rai sy'n helpu fi. I ddangos o'r byd yn fwys filod i gyd, mae'r peryglon yn naturiol, yn rhan anatod o liwio taith bywyd o adnabod, allai'n gwarchod nhw am byth, na cael fy meio am fod yn ffug lofrydd. Oh, waw. Mae hwnna'n bob dim, dwi. Briliant. A to be, mae chlywad ti hefyd yn ychwanegu ati. Mae'r fideo yna ar gof a chadw wan, so unrhyw un sy'n prynu'r gyfrol, so allan nhw sbio nôl ar y fideo, achos mae'n ychwanegiad da iawn at y gerdd da. Yndi, a'r perfformiad, a'r ffordd mae di golygu fo bob dim. Yn wir, ia. Felly, yn y rhan nesaf wedyn yn y gyfrol, dwi'n gwybod chdi'n deud bod o ddim yn rhannau mor bendant o hynna, ond da ni'n symud ymlaen wedyn i rhan sy'n sôn fwy am blant yn torri cwys, ie? Ia, mae hyn wedi digwydd i fi hefyd, Mari. Dwi'n gwybod amdano chdi, fel mam, wyt ti'n meddwl am y pethau dwys yma. Felly bod chdi ddim mor morbid o fi, ond pan ti'n dod yn dad, ti'n jyst yn dechrau teimlo dim henaint cweith, ond ti'n teimlo pwysau amser dipyn mwy, da. A mae yna lond llaw o gerddi yma lle mae beirdd sylweddoli, ia. Mae amser yn pasio, a beth sydd wedi achosi y sylweddoliad yna yn amlach na heb ydy naillai i perthynas nhw efo'u tadau hunain, neu i perthynas nhw efo'u plant, a wedyn yn gymysg efo hynna, mae'r sylweddoliad, da ni'n dau mynd i ofyn neud o Mari, bob riant arall yn mynd i orfod neud o, mae'n anodd yn dweud, maen nhw mor ifanc ar hyn o bryd, ond pa mae plant yn tyfu yn y pen draw unigolion bach annibynnol ydyn nhw, a maen nhw i gyd, fel chdi'n torri cwys, meddwl chdi, ia, maen nhw'n mynd i fynd i ffordd eu hunan yn pen draw, maen nhw'n mynd i hedfan yn udd, a wedyn mae yna feirdd sydd hefyd yn mynegu hynny, mewn ffordd eitha cofiadwy. Gennych chdi gyda Dafydd enghraifft o gasgliad nath ennill y goron iddo fo'n Llanelli yn 2014, gen fel y gerdd fy un twyll, a mae'n sôn amdano ni'r Cymru, lle. Ydy hi'n 10 gen i hwn yn un o bobl sy'n diflannu. Na chdi gwestiwn, de. Ond wedyn at ddiwedd y gerdd, mae'n dod i'r casgliad, dos am dewis arall, pa obaith sydd ond hwn, de. Gennych chdi Hywel Griffiths, mae o yn darlunio ei ferch o yn taflu carreg i ddŵr ar lan yr afon. A mae hynny yn symboliaeth y ffaith bod y garreg fach na di glanio yn y dŵr ac yn creu cylchoedd dŵr, lle mae hynny iddo fo'n symboliaeth, wel, o'i bodolaeth hi, de. Mae hi yma yn creu i bywyd ei hun, darluniau bach, celfydd fel yna. Diolch i gyd yn ddwys, de, gyda ni fydd gwrandawyr y talwr yn hen gyfarwydd efo Jaws, Giat Goch. Mae o'n sgwennu caneuon a cerddi doniol ofnadwy, a mae gen fo un o'i gerddi fo yma hefyd, sef Cyngor i'w fab,
Na rod y ben mewn popdy i weld os ydi ymlaen, di ffodda injan motorbike cyn chwarae efo'r chain a'r math yna o beth. Unrhyw sydd wedi clywed Jaws ar y talon, maen nhw'n gwybod sydd fath o hiwmor i'w disgwyl. Wedyn diolch i gyd yn ddwys a siriws fel petai. Na, mae'n amrywiaeth fel sy'n yna drwy gydol y gyfrol, does, dyna dden ni ddeud. A oeddech chi'n sôn am gomisiynu fanna, ti wedi comisiynu Llondwrn o rei, a oedd hwnna jyst i gael yr amrywiaeth na wedyn? Ia, yn bendant, dyna ddyn nod. Fel o'n i'n dweud, yr is-deitl y gyfrol di cerddi gan dadau, cerddi am dadau. Wedyn, yn amlwg, mae'r rhai cerddi gan dadau yn mynd i fod gan ddynion, yn amlwg. Wedyn, o'n i'n teimlo bod angen chdi bach mwy o Alicia Merched. Wedyn, un o'r rheini gomisiynu si oedd Mary George. Dwi wedi bod yn barddoni fy Mari ers blynyddoedd ar y talwrn pan o'n i'n byw yn Gaerdydd. A mynd yn fy hoff feirdd i. Felly, mae rai fi gomisiynu Mari i sgwennu rhywbeth. Wedyn, dwi'n meddwl bod ni'n cael clywed gen i hi. Yndan. Ti gwydyr, camaf i'r arogl, a dwi gyda thi eto yn dal fy nhwmato cyntaf. Fel dal gwres pridd mis Awst ac enwau'r blodau bler drwy'r rhain. Dal wilber o'n holl wynebau. Dal can aderyn wrth iddo'i chanu. Dal stori hapus nes ei thorri o'i choesyn. Dal gronyn o hedyn, cyn deall ystyr hau. Cyn deall yr ochennaid o awel ar wydyr. Dal ein holl awstiau, cyn iddyn nhw grymu. Dal dy law, cyn i tithau fy ngadael i fynd i dyfu. Wel, diolch yn fawr i Barddas ac i Rhys am y gwahoddiad i fod yn rhan o'r Lansiad heno. O, di'r fideo yna efo rhyw broblem dechnegol. Gwynfor Dafydd wnaethon ni ddechrau gweld fanna. Sonia chydig wrthon ni am Gwynfor Dafydd a'i gyfraniad o. Problem dechnegol. Ia, wel, ar ôl Mari, oedd Mari tu gwydyr oedd enw i Cherdddi, a hwnna ar y fath, y tad yn gollwng gafel ar y ferch o petai. A oedd cael ei dilyn gan fideo gan Gwynfor. A da ni symud ymlaen o'n i gerddi, gyda ni adran o'n fy hoff adrana fi yn y gyfrol, lle da ni'n edrych ar debygrwydd rhwng tadau, meibion a'i merched a'i plant, ond hefyd y gwahaniaethau a norfod yna sy'n ymddangos rhwng y cenedlaethau ynddo. Mae hwnna'n un o ystrydebau llawn un o wirioneddau mor bwyd ydy, da ni'n debyg yn rhieni, ond da ni'n wahanol hefyd. Wedyn gennym ni adran o gerddi sydd jyst yn trafod y ddau beth yna, lle mae Gwynfor efo cerdd bwerus iawn. Mae'n rhan o'i gasgliad ddoth yn ail am y goron genedlaethol chydig blynyddoedd yn ôl yn trafod hogyn ifanc hoyw a'i berthynas o fe'i rieni yn sgil hynny. Da ni am drio cael gweld wwan a clywed gen Gwynfor Dafydd unwaith eto. Wel, diolch yn fawr i Barddas ac i Rhys am y gwahoddiad i fod yn rhan o'r Lansiad heno. A dwi'n credu mai dylid pob bardd o weld cerdd gomisiwn yn glanio yn yr e-byst yw gallu estyn I ddro'r Here's One I Made Earlier ac fe ddaw'r gerdd. Dwi'n mynd I ddarllen I chi heno o gasgliad o gerddi a sgrifenniais I ar gyfer cystadleuaeth y goron, Steddfod Genedlaethol Caerdydd 2018, sy'n edrych ar hanes bachgen sy'n ceisio dod I delerau a'i rywedd ac sy'n dilyn ei berthynas wedyn a'i rieni dros gyfnod o ryw 30-40 o flynyddoedd. Casgliad yn eitha amlwg felly gobeithio nad yw'n hunan gofiannol. Ond Wylo yw enw'r cerdd lle mae tad a'i fab yn mynd i'r parc I ware pêl-drod. Ac mae'r gerdd yn adleisio, lle byddwch chi'n gyfarwydd â hi, cerdd T. James Jones, Dyfed a Siomwyd, marc cwestiwn, sy'n defnyddio'r symboliaeth yma o'r bêl griced sy'n mynd ar goll mewn llyn ac ar ddiwedd y gerdd. Arbennig honno, mae'n gofyn y cwestiwn, ydy'r bêl yn dal I fod yno'n rhywle? Ac mae'r bêl wedyn yn symbol o iaith, o fachgendod, ac o ffordd o fyw, a dyn ni'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn hwnnw wrth gwrs. Ydy mae'r bêl yn dal I fod yno, ond allwn ni ddim ei hachub hi chwaith.
Felly dyma fy ngherddi wylo. O'n i wastad bach yn odds bo, wastad jyst yn bach yn queer. Ond o'n i'n lico pêl-drod, yn union fel y lleill. Fel dad, bydde mynd i fi'r parc bob dydd Sadwrn i ware. A'r gêm yn dod i ben panele'r bêl i berfedd y llwyni. Dyddiau creu pist a siwmperi oedd rheini. Cyn i dad gilio fel gwallt at ochr y ca. Ei wen yn wannach na rieni eraill. Ac yn tenredeg ar ôl ei fab o hyd trwy stadiymau pell i lyged. Siom yn rhwyd am ei drad, a banner wen ei henaint yn chwifio. Dyddiau a doddodd fel lollipop ar fan hafod, yn gadael ni'n dau yn dalu i pedrych tua'r llwyni. O, ie. Gwych iawn. Ti'n fan mawr o'i stwff o'i, Trys? Wel, fe glywyd ti, oedd o'n un arall o'n i wedi bwredig gomisiynu oedd gen efo'r gerdd yna'n barod lle, ond dwi eisiau Gwynfor yn y gyfrol, de, achos mae o'n sgwennu bethau tu hwnt o'r ymys. Cerdd arall sy'n yn y darn yma, de, Mari, o'n i eisiau gofyn i chdi, de. Roedd yr haul gen Gwyn Thomas, ydy hwnna'n canu cloch? Ti'n rhoi fi ar y spot fan yn fyw. Fel y dyla fo. Wrth gwrs bod o'n canu cloch. Oedd i'r bawb adra lle oedd Mari a fi yn yr un dosbarth am flynyddoedd yn yr ysgol, o gynradd ag uwchradd, a wedyn yn yr ysgol uwchradd. Ond na un ohona ni yn dipyn fwy keen na'r llall, doedd Rhys. Gowch chi ddyfalu pa un oedd pryn. A ni'n ymhellach ar y pwnc yna, ond oedd hon, mae hon di sticio yn nghof i ers y dyddiau. Dwi'n meddwl mai tygau oedden ni'n neud i, dwi'n meddwl oedden ni'n neud i ella blwyddyn 9 yn y beth felly neu i baratoi. Fod ti'n craffu ni, Mari, neu fi, meddwl bod hi'n edrych yn anghyfarwydd i chdi, ond dwi'n cofio hon o'r ysgol, de. A am dad yn mynd â'i fab am dro, diwrnod godidog o Wanwyn, ond y mab ddim yn gwirionnu'r un fath, de, ar y prydferthwch ac ar yr hanes, dwi'n meddwl yn Abergwyn Gregyn, maen nhw, dwi'n meddwl, ar yr hanes a'r prydferthwch wedyn. A mi giciaid y dyn di y mwynci, mae hwnna lein sydd wedi aros yn ynghof i erioed wedyn. O'n i'n gwybod cyn cychwyn hel deunydd bod y gerdd yma mynd i fod yn ddi, de. Felly hefyd, soned glywys i ar y talwrn gen Myrddin ap Dafydd, grisiad i'r testyn. Ond dwi'n cofio clywed hon ar y talwrn a gwirioni arni, achos mae'n sôn am athro oedd tad Myrddin, a fysa'r plant eraill, dim wneud hwyl, ond fatha ma plant yn wneud hwyl am ei benno, am bod o'n arfer oedd o'n cymryd cama breisio mawr wrth gerdded, ac yn arfer dringo grisio fesul dwy, de. A Myrddin fatha ma plant, yn trio ymbellhau oddi wrtho fo mewn ffordd oddi wrth i dad, eisiau bod yn un o'r hogia, ond yn dod i'r casgliad, neu y sylweddoliad ar ddiwedd y soned, ond o'n i hefyd yn dringo grisia fesul dwy rhys, fel o fod, a bardd, yn dweud, dwi'n yr y fath o fo, ond ffeindio ffordd mor gelfydd i ddeud y negas yna, de. A ella sy'n licio crybwyll hefyd o Sky, mae yna gerdd yma gen fy ewythr Dylan i Orwerth, Ffarwelio, sy'n sôn am pan athon ni fel teulu i wasgaru llwch fy nhaid i, tad Dylan, lle dwi'n cofio yn ardal Glasbwll, ger Machynlleth. A wedyn Dylan yn gweld arwyddion o taid, neu olion ohono fo'n wyneba y genedlaeth iau. Wedyn mae hwnna'n golygu lot i fi. Mae hwnna'n dod o gasgliad buddigol y gadair yn 2012 gen Dylan. Wedyn, mae yna sawl peth yma. A fel ti'n deud, mae'n rhywbeth mae pawb yn gallu ffeindio darna o'n nhw eu hunan drwy'r cerddi yma hefyd, ydy? Gobeithio, de, bendant. Fel o'n i'n dweud ar y cychwyn, mae perthynas rhywun efo'i dad neu efo'i blant yn gwbl unigryw, ond mae'n gwbl gyffredinol hefyd ydy, mae gen bawb dad yn does. Felly mae pawb yn gallu unieithu mewn rhyw ffordd beth bynnag ydy profiad personol nhw. Ar un fath, fel o'n i sôn wan, mae cerdd Dylan yn sôn am wasgaru llwch. Wel, dwi wedi cynnwys dipyn o gerddi yma am alar a cholled, de. A ella fysa rhywun, cerdd, cyfrol ydy sydd fod yn ddathliad o berthynas rhywun a'i dad a perthynas tad a'i blant, ond
o'n i'n teimlo lle bod mae'n reality dydy arswydus, ond mae'n reality bod rhaid rhan fwy o'n ni ddelio efo colli tad yn ystod y bywydau yn ôl trefn amser. A mae'n reality mwy arswydus byth bod yna ambell un yn mynd i orfod delio efo colli plant yn de. Mae yna feirdd sydd wedi just yn Gymraeg dros y blynyddoedd i'r mynegiant mor ingol i'r profiadau ofnadwy yna. O'n i'n teimlo, wel, fysa i ddim yn gyfrol gyflawn heb gynnwys rhai o'r cerddi yma sy'n just yn adlewyrchu reality yma am bod nhw'n gerddi mor ysgytwol o dda. Ie, a fel ti'n sôn bod y gyfrol yn ddathliad, ac mor erchyll ydy galar a profiadau fel ti'n sôn amdanyn nhw rwan, mae yna ddywediad bach does, mae pris cariad ydy poen galar. Felly mewn ffordd dywyll, galar ydy'r dathliad eitha o faint y cariad, de. A mae hwnna'n bwerus ac yn bwysig iawn i gynnwys. Fedri di ddim o sgoio, nafdri? Fedri di ddim. Mae hynna allan dod â ni at wedyn, rhan ola'r gyfrol, achos ar ôl y cerddi trist yma, gyda ni bethau fel Galarnad Dick Jones, un o gerddi mawr yr iaith, efo llinell na ei dawn i wylo i'w gwerth dynoliaeth ar y diwedd, llinell, benidi da, just... ar ôl y cerddi trist yma, un arall hefyd ydy darn o ynys gen Einion Evans. Mae o'n sôn am syl y bloda, yma mae'n mynwent i mam a minnau un ai phob diwrnod yn syl y blodau. Yn y tawelwch bydd i'r petalau eu llond o siarad lle nid oes eiriau. Cyflead yw o'n serchiadau ati un ar oes i ni ei holl rosynnau. Mae hwnna'n fel rhywun sy'n dad i ferch hefyd, mae'n trywanu fi. Wedyn ar ôl hynna i gyd, ar ôl, fel oeddech chdi'n dweud, ia, mae yna reswm pan bod nhw'n boenus, does, achos mae nhw'n deillio o agosrwydd, o gariad, o gynhesrwydd digyffelyb yn dweud. Dyna pam bod y galar na'n bodoli. Mae'n bris i'w talu fel o'ch chi'n dweud. Wedyn o'n i'n meddwl, reit, so dwi am orffan y gyfrol efo llond llaw, wel, mwy na llond llaw, rhesiad o gerddi sy'n dathlu'r perthynas pobl beirdd efo'u tadau, neu efo'u plant, mae'n ambell achlysur, neu yn canu teyrngeda i'w tadau am bwy oedden nhw fel pobl. Enghraifft, gennym ni Gywydd Enwog, hwn hefyd yn perthyn i'r cerddi yma, dwi'n gwybod amdano fo ymlaen llaw lle cyn dechrau hel. Cywydd Enwog Gerallt Lloyd Owen i'w dad ynde. A mae yna ddarn, mae'n gywydd hir, so detholiad dwi wedi gynnwys, ond mae yna ddarn lle mae o'n clodfori perthynas i dad efo'r wlad ac efo'r natur. Y gwladwr hen ffasiwn ma oedd yn nabod y tir, nabod y byd o'i amgylch. Clywai yr hyn as clywem, dair erw draw, eryr drem, gwelai regen mewn gwenith, ar fy ngair fe glywai'r gwlith. Trwy'r deall nas deallwn yn hir y cyrch, cyn i'r cwn godi'r llwynog darllenau redd fam redd pa ffordd yr ai. Felly di weld, dwi wedi mwynhau wneud rhoi'r gyfrol yma at ei gilydd, Mari, achos mae yna gymaint o bethau da. Ond gennym ni hefyd bethau mwy anisgwyl, pethau mwy diweddar, Carwyn Eclid, mae o wedi canu teyrnged i'w lystad, so yna chdi bach yn wahanol. Cywydd, dwi'n cofio fo'n darllen y cywydd yna yn Tafwyl, fel rhan o talwrn Tafwyl, a ath y lle'n fyd. Gwyl fawr gerddorol yn ganol Caerdydd a'r baball yn mynd yn fyd yn clywed y cywydd, y chwip o gywydd yna. Gennym ni bethau, gennym ni gerdd o gyfrol eitha diweddar Peredur Lynch, lle mae'r gyfrol yna'n agor efo dilyniant o gerddi i'w dad. A dwi wedi dewis un lle mae'n sôn am iselder i dad. Darlunio i dad yn mynd i'r llyfrgell, hynny di llyfrgell yn y stydi lle yn y tŷ, a lle bydda fo'n diflannu yna mewn iselder, ond wastad yn y diwedd yn dod yn ôl at y teulu. A hefyd fan hyn gennym ni gerdd ymysg sawlun arall gen Casio William. A nes i wirioni ar hon achos
mae'n rhoi safbwynt i ni o dad, o safbwynt cwbl wahanol i ni, i gymharu efo bob un cerdd arall yn y gyfrol, achos mae'n rhoi safbwynt o'r tad, mae'n rhoi, darlun o'r tad o safbwynt y fam, de. So, mellai glywyn ni honna i cyn dirwyn pethau i ben. Ie, gwn i wrando ar hwnna rwan. Pupur coch. Dwi'n ei glywed o'n sgwrsio a chwerthin efo'r bychan tra'n golchi llestri. Deud mae o pan fod pupur coch yn dda i ni. Mae wedi creu stori sy'n pefrio yn y llygad teirblwydd. Yn ein llenwi a hapusrwydd fel siocled, meddai, ac argyhoeddiad ei Gymraeg newydd hen. Am troed ar y gris nesaf a dillad glân lond fy hafla, dwi'n aros fel lleidr i'w wrando. I stwffio fy llaw mewn i'w byd bach nhw a thorri sgwarin melys i fi fy hun. Wrth i mi ei lyncu, mae'n chwyddo tu mewn i mi, ac yn ail enwi eto y ffordd dwi'n ei weld o. Mae blas melys y pupur coch yn wych ar fy nhafod, wrth i mi gadw'r sanau un nos Fawrth fi ddim. Caru hwnna. Mae gen i jyst rhyw ffordd o fod yn defnyddio iaith syml, ond yn creu darlun sydd jyst yn cael chdi fanna, dydi? Mae o'n special iawn. Dyna ni, da ni di roi A ffres o gan isgol, pupur coch. Dwi'n sy'n meddwl pupur coch fel delwedd, ond na, dwi'n dim. A fel o'n i'n dweud, mor wahanol. A dwi yn gobeithio, dwi'n eisiau canu clodydd yr holl beth, ond dwi yn gobeithio bod yr amrywiaeth ydy'r selling point mwyaf fel petai, da. Nes i bendant ffeindio hynna. A dwi'n caru'r tapes yma o gyfrolau ti'n gallu just dipio fewn ag allan nhw. Mae yna rei cerddi ti eisiau darllen drosodd a ffeindio rhyw ystyron a rhyw lefela, rhyw heina, a mae yna rei ti'n gallu chwerthin yn nhw, rhai hollol ysgafn. Mae bendant yn amrywiaeth. A dwi eisiau darllen beth gynnon ni gen eich di fan hyn yn yr hagair, achos dwi'n meddwl bod hwn mor special. Weithiau'n gan, weithiau'n gwyno, weithiau'n hirt, weithiau'n hwyl digiro, weithiau'n flin wedi blino, ond dad o hyd ydi o. A dwi'n caru hwnna. Dwi'n meddwl bod pawb yn gallu neithio fo hwnna, achos sa'r un o'n ni'n berffaith, nag oes. Da ni gyd yn trio yn un ffyrdd gwahanol. Da ni gyd yn neud yn gorau yn un ffordd yn hun, dwi'n. Wel, dwi'n gallu neithio fo, achos fi sgwennodd o. Ond, ia, dyna di'r peth. Ia, ti'n licio meddwl, gyn i blant gael ei geni, bod chdi'n mynd i fod y tad, bwyaf perffaith gorau erioed. Ond diolch yn dos am fath beth, nag oes, diolch yn bosib. Wedyn, yn yr englyn yna, jyst sy'n rhan o'r rhagair, lle diolch yn rhan o'r gyfrol ei hun. Ond i jyst yn trio dweud, ia, wneud yn gorau di'r mwyaf allwn ni wneud, gan dderbyn y bydd yna ffeiledda ar hyd y ffordd. A wedyn, gobeithio bod gweddill y gyfrol hefyd wedyn, mewn ffordd yn adlewyrchu y sentiment yna o ran darlunio y tad, cymeriad y tad, yn ei amlweddau da a weithiau tristach. Yr holl galeidosgop. Ie, yn union. Mae o'n real iawn, dydi? A dwi'n meddwl bod pobl yn ffeindio cysur o feddwl, mae yna rhywun arall yn teimlo fel yma, neu... Ie, mae hon i bawb, a mae'n mynd i fod yn anrheg bach hyfryd i Sul y Tadau. Mae'n llyfr y mis Mehefin yn addas iawn, ac o bod Sul y Tadau yn dod fyny wan. Felly, so ni'n annog chi i fynd i'ch siop lyfrau leol. Dyna, mae mor bwysig, yn enwedig ar ôl y cyfnod o'n i wedi gael, mae cefnogi siopa llyfrau lleol yn ofnadwy o bwysig. A mae rhan fwyaf yn nhw rwan, maen nhw ar y we, fedrwch chi archebu drwy gwefan nhw. Does na ddim esgus, dweud y gwir, i beidio defnyddio'ch siop chi. A gobeithio fydd y siopa yn prysuro rwan efo'r cyfnod clo'n codi. Mae hwnna'n rhywbeth agos at dy galon di hefyd ydy, Rhys? Wel, ta be, dwi'n ista mewn Palas Print rwan, a dwi'n dod i... Dyna un o'r... Ia, efallai dwi'n gor-ddeud, ond dwi'n licio dod i bori mewn siopa llyfrau. Ia, gennym ni'r gwefannau mawr yma, ond dyn o hoff beth o fi di just dod fewn a crwydro, a fel ti'n ffindio perla, weithiau. Dwi'n wrth y modd mynd o'r siopa llyfrau, 3 oes yn nhw. Wedyn, ia, cefnogwch, mae'n mor braf bod yn ôl yma ar ôl y misoedd dy. Wedyn, ia, pob lwc i holl siopa llyfrau Cymru, a ewch a cefnogi nhw.
bendant. I ddechrau drwy brynu'r gyfrol yma, a wedyn gyfrol eraill. Bendant. Mae Mary George di cysylltu'n deud y gyfrol yn swnio'n wych ac edrych ymlaen i'w darllen. Wel, gobeithio fydd i'r un mor llwyddiannus a hon, Mari, achos mae hon wedi gwneud yn wych, felly maen nhw'n mynd yn ddel efo'i gilydd. Dwi'n meddwl bod mam ar yr ail argraffiad, dwi'n meddwl, wedyn. Yn dyst i'r beth. Rhys, oedd gennych chdi rhywun fysa chdi licio cymryd y cyfle yma i ddiolch iddyn nhw? O, wel, ia, rhithwyr neu beidio, da, fysa Lansiad ddim yn gyflawn heb ddiolchiadau nos at, nac yn Gymreig heb ddiolchiadau. Wedyn, Ar anthem i gloi. Gei di ganu. Diolch mawr i Alaw Mai Edwards, so hi di golygydd yn ngwasg Barddas, lle wedyn heb ddi hi fysa na ddim cyfrol hi. Hi oedd y boss ac yn cadw fi mewn trefn lle, ar y llwybr Cul. Diolch mawr i Alaw. Ac i'r Alaw arall, Alaw Griffith, sydd wedi bod yn gyfrifol am heno ac am yr holl gyhoeddusrwydd. Diolch mawr iddi hi. Dwi'n siŵr os diolch gwylio, ond diolch mawr i Matt Joyce, os ydi o Matt, big thank you to you for your fantastic, wonderful illustrations. Diolch yn amlwg i'r Cyngor Llyfrau, achos mae yna nawdd hael wedi dod. A diolch hefyd unrhyw feirdd sydd wedi ymuno fo ni heno am ei gwaith nhw'n y gyfrol. Diolch i chi, achos yn amlwg heb y beirdd fysa na ddim cyfrol. O'n i'n deud bod o'n dalcan calad trio dewis o dethol, ond yn y bon oedd yn job bleserus tu hwnt. So jyst mynd trwy farddoniaeth a dewis pethau ffantastig. A hefyd sy'n licio diolch i Mrs Mary Lwgrin am y cyflwyno dilychwyn a glan. Waw, dwi'n siŵr bod mae dilychwyn yn feddwl, ond dwi'n cymryd bod o'n rhywbeth da, so diolch. A diolch i chdi, Rhys, dwi wedi clywed gen dderyn bach, wel, y ddwy Alaw, bod chdi hefyd wedi bod mor weithgar a dibynadwy a cydwybodol a trefnus a wir wedi rhoi bob dim mewn i'r gyfrol yma, fel fydd yn gwbl amlwg i unrhyw un sy'n cael gafel arni. Felly, Rhys, diolch i chdi am wneud joban cystal ar hwn. Felly, yr unig beth sy'n rhaid chi wneud wwan di mynd allan i'w ffrynu hi, a mwynhewch gweddill y penwythnos, a diolch yn fawr iawn i chi am wylio. A Rhys, gobeithio gawn ni gyfarfod go iawn tro nesaf, ie? Gobeithio, ie. Hwyl fawr, pawb. Diolch yn fawr.